Rawt malan mungga hpe madi shadaw ai mung shawa hkrum tsup hpawng hpe, Dumbung Hpye Yen Dabang kaw February 8 ya jahpawt, hkying 10 minit 30 aten galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta sa du shang lawm ai Dumbung Hpye Yen mung shawa ni hte magam gun kaji kaba yawng, amyu sha dawng hkawn hpe hkungga jaw ai lam, myu hte mungdan a matu asak amnawng lai wa sai myu saw share shagan, myit rum ni hpe hkungga jaw ai lam galaw ngut ai hpang, hpa majaw myu sha ni rawt malan wa ra ai rawt malan labau ni hpe woi myit mang ai lam, rawt malan ai lam hpe myit n daw ai sha, shada lahkrip shara nna jawm galaw sa wa ra ai lam hte, Hpye Yen mung shawa ni tinang a mare buga dum nta de bai wa lu na matu hkyen da ai masing ni hpe KIC ningbaw malai langai Ladu Dajaw Jum Sumlut Gunmaw kaw nna tsun ai. Dai majaw anhte Hpyen Yen ni hpe anhte hku na tsun ai mung, tinang a buga de bai wa na ni, tinang myit dawdan na, mahkrun jaw jaw hte wa ga, tinang lamu ga bai madup la, shaning nnan mungga kaw mung, ningbaw ba mungga kaw lawm sai. Seng ang ai kawmati hte jahkrup nna mahkrun nga nga hte wa na, anhte lamu ga hpe n mai tak kau ai teng ai. Rai timung, anhte masing masa hte wa na, i, kadai mung kadai chyi e hku, wa ai hku n re sha, dai hku di ga, ngu na, ya mare buga bai gaw gap masing ngu hpe mung, dai hku jahkrat mat wa re, ngu na, dai hku tsun dan mayu hku re. Matut nna shiga magam dap likham Du Up Jum, Nhpang Naw Bu kaw nna, COVID-19 ana hte seng nna sadi jaw, hpaji jaw ai lam galaw ai hte, ya na Myen mungdan a mung masa hte seng nna mung, tsun shadum hpaji jaw ai lam galaw ai re. Hpyen yen mung shawa ni hku nna rawt malan mungga hpe gara hku chye na da ai lam, gade daram chye na da ai lam hte seng nna, Dumbung Hpyen yen mung shawa langai rai nga ai, Lahpai Nawng Lat mung ya na zawn tsun ai. Nanhte ningbaw kaba rawt malan mungga gaw na, shawoi na hta gaw hkrak ai hpe mung mi myit dai, shanhte na anhte Hpyen yen, yen taw nga ai numsha ni a matu mung shi n-gun jaw tsam ga, shiga hpe ma mung law ai, anhte Hpyen yen, yen taw nga ai kanu kawa ni mung, myit dik myit pyaw lam na law ai i, dai hpang hkan na ni gaw nna magam gun nga ai ni a nta mung, bai nna tinang a mungdan a matu, bai du wa na shawng lam a matu, kaning di yaw shatawng hkyen jang ai ngu lam hpe mung, gaw na hkrak ai hku tsam ga hpe mu lu ai. Matut nna mung, Dumbung Hpyen yen mung shawa langai rai nga ai, Lasham Kaw Din kaw nna mung, shi chye na da ai lam hte hte, myit n-gun lu ai lam ni hpe ya na zawn tsun ai. Malan mungga hte lakap na san ai lam hpe, na lu ai hku yang gaw, anhte ngai hku na hkam la lu ai ya, anhte mung, mungchying mung shawa masha ni hpe grai rai na, anhte ndai, anhte a mungdaw mungdan, anhte masha ni a lam hte seng na, lam magup sumhpa law law e, dai hpe tsun shana n-gun jaw ga sawk ai lam hpe na lu hku rai nga, dai hku na gaw, sumna mi, hkam la lu ai i, anhte mung mare masha ni mare rai na, n-gawn n tsun ai na e, n mai nga ai lam hpe shadum ai i, gara hku kaning na hkam sa ra ai, gara hku myit la ra ai, nta masha ni kaw na hkawt i, anhte mare masha ni, hkungau shagu, gara daram, raw na ta, lit la ra ai, gara manu shadan ra ai, gara hku na hkan sa ra ai, gara hku na madat mara ra ai, nta masha ni rai timung, hku sha, anhte mung mare masha ni timung e, ndai up hkang ai, ningbaw ningla ni tsun matsun ai, dai hku na e, anhte ja ja, manu dan dan chye na hpang hpang ai hte anhte hkan sa hkan nang ra ai lam hpe, lam magup sumhpa hku nna lam amyu myu hte anhte hpe hpaji jaw ai, tsun matsun la ai, n-gun jaw ai lam hpe, mungga hta e shalawm nga ai, ngu na, hku na gaw, dai ram ni hte, hkam la lu ai hpe tsun ai. Dumbung Hpyen yen dabang kaw, Nawng Ing mare, Numlang mare, Dunghkung mare, Prang Kadung mare, Myu Tit, Jawmaw mare, Wasik mare, Kunglaw mare, Sanggang mare, Hkazup mare, Uma mare, Sampai mare hte Daw Hpum Yang mare na mung shawa ni hpyen koi yen nga ai rai nna, hpyen yen mung shawa yawng marai 394 shanu nga ai rai nna, ndai hpawng lamang hta hpyen yen mung shawa hte magam gun kaji kaba yawng marai 126 tup sa du shang lawm ai hte galaw ngut kre la lu sai re.